Kizeller Maen e Patrick. Daou vloaz zo e oa diwanet en e benn o raktres sevel tier er Due evit digemer tud e-lec'h m'emañ e chom. Mennet eo Sandra he deus studiet an ekologiezh e Roazhon da zegas he lod evit ma tahe un ure da wir. Ar c'habanenn kentañ a vo 15 metrad a-us d'ar c'hanal aze. Neuze se ra ur gwell... Ya, amañ a-dreñv aze, ya. Hag gwelet vo ar ganol. Ya, ar c'hanol hag tout foñs ar... Ar c'hoajoù. Ar c'hoajoù, ya, setu. Hag al liorzh marteze, pa ya, vo al liorzh. Ya, a vo dindan ar c'habanenn ivez. Neuze, ya, dispar, setu, quoi. dispar. Ret eo gouzout ar c'habanenn-se, an hini brasañ aze, a vo pounner-kenañ. 15 tonn a raio. Neuze, an troad-se a vo lakaet dindan evit doug ar c'habanenn. Ar brankenn-se a vo dindan. Ar c'hentañ kabanenn a vo ret evit c'hwec'h den. A-ratozh-kaer evit an dud da vont gant ar gador-c'hwil. Bez vo ur gegin, ur sal-dour, ul lec'h gant toalet-sech ivez. An tredan a vo graet gant panolioù heol. Hag evel-just kalz a gwer evit gwelout ar c'hoajoù hag ar c'hanol. Ya, setu. Lec'h, quoi. Ne ouien ket e vefe ken diaes kaout an aotre evit tout an traoù, rak ben daou vloaz e ra hir hag n'eo ket echu. Mais bon, mont a rae. Me gav din, ya, ya, mont a Tout raio. an dud a zo a-du tro-dro dit, quoi, tro-war-dro, tud an douristelezh, tout se, quoi. Ya, hag emaint eürus kaout un dra evel-se e kreiz Breizh aze, n'eus ket reoù all amañ neuze. Oa ket bet graet se c'hoazh? Non, non. Kabanennoù er gwez? E-barzh ar raktres-se, tout an traoù a blij din, quoi. Kement ar brezhoneg hag an ekologiezh, hag ivez degemer an dud, se zo pouezus evidon, quoi. Te oar, ni zo font d'ober ul liorzh aze, hag a vo graet an traoù-se d'un ur stumm padus. Parce qu'on, ya. Te peus graet dija traoù un tammig? Graet 'meus kalz ur jardin, ul liorzh bras a oa, gant legumaj, frouezh ha tout, ha me zo prest d'ober war-dro ar jardin, quoi. Hag e vo tu dit d'ober an deko ivez deus Ya, moaien zo d'ober ridozioù, tout an traoù gant an danvez evel-se, met gant plantoù gwez, quoi. Kalz traoù zo d'ober nemet gant an plantoù vez gwelet bemdez, quoi. Ar mouar, an ar kolmor, ar c'holmor, dra evel-se, quoi. Meskatraoù. Meskatraoù, ya, evel ur sorserez. Sorserez.